Tini bo hathai kotoro hangar strike Bubagra naisingjak Bubagra tiliu hasteo thangjak tau khono sokphaiako Bubagra ni message tau manna hnai tau bo khalog naising donglayo tiprasa eba ke Bubagra ni sengkrak rok bo bufur sokphain tau saimiako thebo naisingjak tau khono Thampui yo khangwa jalai aro tong tolai tau chini tiprasa rok eba tongkha songluku rok saimia busa tileno theba nai tongli dolai news no updates manai Thampui